Läbisöötningsjall on kaks, üks väga möödu, Maksim Pašjukinis 82. minuutil. Kõik on veel lahtine, kõik on veel võimalik. Narva Trans on mängus tagasi. Kenasti mängitud kombinatsioon Kasakov. Rannan pinnistada väga ei anna. Ja siis Kurnova saa tagumise posti ja seal on võimalus. Ja üks, üks väga! Vaatame, kas siin mängivad selle koostöö lõpuni. Siin aga läheb Trans rünnakule. Stanislav Kito, pall Krusnovile. Krusnovil on võimalus. Tule ka peale! Väga!